Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara, Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Özbek, Türkmen... В Театре оперы и балета имени Малдыбаева состоялось мероприятие, приуроченное десятилетнему юбилею экологического движения «Алато Айымдары». Председатель данной организации Джипаргуль Баргибаева, выступая на торжестве, рассказала о деятельности фонда, его целях и достигнутых результатах работы. Общественное объединение «Экологическое движение Алато Айымдары» основано в 2010 году. Оно призывает к дружбе и согласию народов мира под девизом «Женщина спасет мир». В рамках укрепления дружественных отношений с другими государствами были достигнуты положительные успехи в сотрудничестве с Союзом женщин России. Бергибаева напомнила, что в прошлом году президент Узбекистана Шавкат Мирзиёев назвал улицу в Ташкенте в честь Чингиза Айтматова и за 45 дней провел реконструкцию села Манас с целью увековечения памяти кыргызского писателя. В этой связи экологическое движение «Алато Айымдары» присвоило звание «Человек 2019 года» главе Узбекистана. Стоит отметить, что победителем в данной номинации в 2016 году был президент России Владимир Путин. В 2017-м королева Великобритании Елизавета II, а в 2018-м президент Кыргызской республики Сооронбай Жээнбеков. Также состоялась церемония награждения. Руководители медиа Туркел Хукума Халилова и Рамис Мещедига Санлы также были награждены орденами имени Каныкей, Зууркан Кайназаровой и Алымбека Датки. Урматтуу Хакыма Бахрам кызы, биз Алато Айымдары коомдук экологиялык кыймылы мына 10 жыл аралыкта көптөгөн иш-чараларды өткөзүп келатсак, аялдардын эмгегин баалап, тарыхта калган апаларыбыздын элесине арнап бир канча сыйлыктар чыгарганбыз. Ошонун ичинде эң алгачкылардан болуп, биздин Кыргызстандын тарыхында Манас атабыздын акыл кошчусу, жандоочусу, акылдуу жар, сүйүктүү эне болгон Каникей апабыздын элесине арнап биз Каникей орденин чыгарганбыз. Бул Каникей ордени эки элдин достугун бекемдеп, жана ошондой эле биздин Кыргызстанда сизге окшогон патриот айымдардын эмгегин баалап, 30-40 жылдап, 50 жылдап эмгектеген апаларга арнап келебиз. Бул Кыргызстандын тарыхы, бул тарыхты жокко чыгара албайбыз. Себеби дегенде тарыхы жок эл болбойт деп бекеринен айтылбаса керек. Ошондуктан бүгүнкү 8 март майрамыбыз менен жана ошондой эле Алато Айымдардын 10 жылдык мааракеси менен куттуктап, Кыргыз Республикасынын Алато Айымдары коомдук экологиялык кыймылынын атынан Халилова Хакыма Бахрам кызы Каникей ордени менен сыйлансын деп сизге сыйлык тапшырып койго уруксат этиңиз. Рахмат. Чоң рахмат. Бул сизге Каникейдей сулуу болуп жүрө бериңиз эми. Өзүңүз да Каникей экенсиз, Каникей апабызды билесиз да. Биздин журналистика тармагында Кыргыз элибизде дүйнөгө таанытып келген 40 жылдан ашуун журналистика тармагында эмгектенген, үзүрлүү эмгегин баалап, биздин алтындай болгон айымыбызды 8 март эл аралык майрам күнү менен куттуктап, Алато Айымдары коомдук экологиялык кыймылынын 10 жылдык юбилейи менен куттуктап, Кыргыз Республикасынын Алато Айымдары коомдук экологиялык кыймылынын атынан Халилова Хакыма Бахрам кызы Зууракан Кайназарова ордени менен сыйлансын. Эже, сиздин сыйлыгыңыз кут болсун. Дайыма Кыргыз эли үчүн кызмат кылып жүрө бериңиз. Кыргыз эли эмес, дүйнө элдерин ынтымакка чакырып, аялдардын башын бириктирип, деги эле ар бир жаран Кыргыз эли үчүн кызмат кылууга сиз үлгү болуп келе бериңиз. Рахмат. Минекей, бул сиздики. Бул деген Зууракан Кайназарова апабыз 2 жолку социалисттик эмгектин баатыры. Айымдарга 8 мартка арнап ушул жоолукту сизге салып койгонго уруксат этиңиз. Себеби жоолук аялдар үчүн эң кымбат, эң жогору. Башыңыздан жоолук түшпөсүн. Мынаңыз көрмөлүү. Тырлыгыңыз көп болсун, көп жашап Каникей апагай болуп кызмат кылып, элиңизге, жериңизге, эриңизге, балдарыңыздарга кызмат кылып жүрүңүз. Рахмат. 10 жылдык тоюңуз менен Алато Айымдары 10 жыл жаралган. Ошол убакта жакшы үмүт кылып жаратканбыз муну.
ошондо төрөлгөн бала оңго келип ишке жарап калды. Ондо бала деген иш кылат да. Анан ошол учурдун ичинде бул киши дагы ушул бир чоң иштерди жасап, көп мындай болгон аялдардын төсүн жаркылдатып, аял деген мындай турбайбы? Баягы мамлекетте иштеген кишилер мамлекет өзү сыйлап атат. Анан коомдун ичинде элге чоң иш кылып жүргөн аялдар бар да. Анан ошолордун эмгегин көрүш керек да, алар дагы энелер да. Анан ошолордун мындай төш белгилер менен, ордендер менен, медалдар менен мындай белгилейт. Андан тышкары Алатоо айылдар деген журналда сол айылда да белгилеп жүрдү. Негизи эле аял коомдо чоң күч. Анан ошону баамдап көрүп жүрүү өтө керек нерсе. Сизге чоң рахмат, ушул ишти иштеп жалпы эмеге даражага жеткиздиңиз. Астыңызда жолуңуз шыдыр болсун. 20 жылдыгында, 30 жылдыгында белгилей турган болобуз. Ошондо саат иштөө аксакалдуу байгече болуп калган уракта болгула, Рахмат. Рахмат. Спасибо вам за внимание. Мы постараемся за оказанное доверие. Вам большое спасибо оправдать ваше доверие в дальнейшем. Спасибо. Алатоо айымдары коомдук экологиялык кыймылы быйылкы жылы 10 жылдык юбилейин өткөзүп атат. Ушул 10 жылдык аралыкта биз башка өлкөлөр менен тыгыз байланышта иштеп келебиз. Ошондой эле Россия Федерациясында биздин Союз женщина Россия жана ошондой эле Союз женщина Подмосковья менен тыгыз байланышта эки уюм Кыргыз элинин жана ошондой эле Россия элдин ортосунда бекем достукту чыңдап келе жатабыз. Ошол эле аралыкта биз 2016 жылы жылдын мыктысы деп Россия Федерациясынын президенти Владимир Владимирович Путинге ыйгарганбыз. Ошондой эле 2017 жылы Англия королевасы Түндүк Ирландиянын королевасы Елизавета 2 айым барнаганбыз, ыйгарганбыз жыл адамын. Ошондой эле былтыркы жылы 2009 жылы Өзбекстан Республикасынын президенти Мирзиёев Шавкат Миромоновичке ыйгардык. Эки элдин достугу үчүн 45 күндө Манас айылын кургандыгы үчүн, ошондой эле Чыңгыз Айтматтын 90 жылдык мааракесин ийгиликтүү өткөрүп, Чыңгыз Айтматов атындагы көчөнү бергендиги үчүн жана ошондой эле чек ара маселесинде 350 адам өтүп аткан болсо, азыркы күнү 35 миңге жакын, андан да көп эл ынтымагын биримдигин билгизип, эл эки достуктун ортосунда көпүрө болуп өтүп жана чек ара ачык. Алатоо айымдардын негизги максаты аялзат дүйнөнү сактайт деген чакырыктын астында Кыргыз элин, дүйнө элин тынчтыкка, ынтымакка, биримдикке чакырып, жер планетасын сактап, экологияны сактап, ошондой эле терроризм, экстремизм менен чогуу биргеликте чара көрүп, ушундайларды болтурбоого аракет кылып жатабыз. Ошол аралыкта мына сиздер менен биз чоң-чоң эмгектерди жасаган уюмдарды, телеканалдарды жана ошондой эле журналисттерди куттуктап, сыйлыгын, эмгегин баалап, сыйлыктап келебиз. Быйылкы жылы 5 март Ак калпак күнүнө карата, 8 март аялдардын эл аралык күнүнө карата жана ошондой эле Алатоо айымдарынын 10 жылдык мааракесинде биз 3 чоң орден чыгардык. Бул Кыргыздын тарыхы жок эл болбойт деп айтат. Ошол тарыхыбызда калган аталарыбыздын элесин эскерүү менен Алымбек Татка ордени жана ошондой эле социалисттик эмгектин баатыры, эки жолку баатыр энебиз Зууракан Кайназаров атындагы орден жана ошондой эле СССРдын эл артиси Кайыргүл Сартбаевна эжебиздин орденин чыгардык. Ушул сыйлыктарды сиздер менен чогуу эмгектенип жаткандыгыбыз үчүн Турция достук телеканалынын жана ошондой эле Кыргыз элинде көп жылдардан бери эмгектенип, жашап, ушул Кыргыз эли үчүн башка өлкөлөргө таанытып, желегин желбиретип, көтөрүп жүргөн биздин мыкты мырзабыз Кыргыз Республикасынын Алатоо айымдары коомдук экологиялык кыймылынын атынан Машадиев Рамис Аббас уулу Алымбек Татка ордени менен сыйлансын деп буйрук чыгарып, ошону Ак калпак күнүнө карата тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Байке. Чоң рахмат. Эки элдин тынчтыгы үчүн, достугубуз үчүн келечекте дайыма Кыргыз элине ошентип кызмат өтөп жүрө бериңиз. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Биз сиздердей инсандар менен сыймыктанабыз. Жана ошондой эле бул сыйлык жогорудагы чоң-чоң сыйлыктарды, ийгиликтерди алып келсин.
ошону менен бирге сиздин ак калпак күнүңүз менен куттуктап, эки элдин достугу менен куттуктап, ушундай бир калпагыбызды арнап коюуга уруксат этиңиз. Рахмат. Bizde Türk Dünyası adına, bizden Türkel Medya adına, sizde bizim sembolik olarak Türk Dünyası'nın bir kubuk var. Bunun üstündeki sembolik olarak samrık kuşu. Спасибо. Спасибо, байке. Спасибо, Ири. Очень рады. Себеби дегенде биз да ушул тынчтык, ынтымактык, биримдик деп жүрөбүз. Ушул символика жер планетасын сактап, адам баласынын жашоосун сактап калууга ар бирибиз, ар бир элдин, ар бир жараныбыз деги эле адам баласы милдеттүү түрдө өзүбүздүн милдетибизди аткарганга муктажбыз. Жана ошондой эле Кудай буйруса аткарабыз деген ой максаттарыбыз, тилектерибиз ишке ашсын, İnşallah. Рахмат сиздерге. Рахмат. Майрамыңыздар менен, майрамыңыздар куттуу болсун. Биз ушундай жогорку сыйлыкты алып атканыбызга абдан чоң кубанычтабыз. Bu sizden Эми түрк элдери менен дагы бекем кызматташтыкта сиздер аркылуу дагы достугубузду бекемдеп, биздин ошол Ала Тоо айымдарынын каада салт, үрп адатын, маданиятын жайылтуу максатында чогуу биргеликте иш алып барууга дайыма даярбыз. На днях в Бишкеке прошел очередной официальный чемпионат Кыргызстана в рамках волейбольной лиги матерей. Разбег, прыжок, удар, восторженные крики болельщиков команды, негодование болельщиков оппонентов команды, ликование победителей, расстроенные лица проигравшей команды. Но в целом царит атмосфера дружелюбия, веселья и удовольствия от игры. Добро пожаловать! Добро пожаловать! Добро пожаловать! Но волейбол! Но волейбол! Но волейбол! Пол! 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 Более 400 женщин, матерей разделились на команды и провели матчи в 4 залах Бишкека. Давайте еще раз поздравим команду Либа, нашу гордость. Молодцы! Вы победители только за то, что вы участвовали в этом чемпионате.
Их всех объединяет общее хобби. Проходит очередной турнир Лиги матерей по волейболу. Биздин чоң майрамыбыз менен мен баарыңыздарды жалпы куттуктайм чын жүрөктөн. Себеби бүгүн волейболдун туулган күнү экен. Ушундай болуп калды. Сегодня день рождения волейбола. Баарыңыздарды мен көп сүйлөбөйүн, көп убакытты албайын. Баарыңыздарга бүгүн жакшы маанай каалайм, жакшы оюн каалайм. Ушул жерден жакшы большое удовольствие получить я вам желаю от игры, дорогие девочки. Очень рада была вас видеть. Всем хорошей, успешной, красивой игры. И самое главное, поддерживать наш девиз «Мамы за здоровье будущего». Урматтуу энелер, куш келипсиздер, урматтуу коноктор. Менин да бүгүнкү сөзүм кыска. Себеби бүгүнкү күндө волейболдун кадыры, кызыгуусу өсүп, Кыргызстанда бардык спортторду басып өттү дейт. Футболдон да өтүп кеттир. Анын доказательствосы биздин арабызда татынакай сулуу суйкаган конокторубуз турат. Бул Кыргыз Республикасынын 10 жолку чемпиондору, 5 жолу пляждык чемпиондор, акыркы Азия зональный играсындагы коло медалын алган биздин Салам алейк командасы. Бул жерде биздин ушул команданын тренери Абдылхамид агай бар. Агайга чоң рахмат. Биздин кыздарыбызга өтө чоң рахмат. Биз перерывда сүйлөшсөк, бизге сонун сөздөрдү айтышты. Эжекелер рахмат силерге деп, аябай уялып атышат, тартынып атышат. Ошондой болсо дагы мен аябай сурандым, бизге энелерге бир ооз сөз айтып койгула деп. Ушул кыздардын капитаны Кадырова Айдайга сөз берсек. Уважаемый оргкомитет, уважаемые мамы, поздравляю вас с открытием этого турнира. Мы очень горды, что здесь находимся. Удачи вам! Дочь играет, мама играет. Это значит, это показатель преемственности поколений. Замира, капитан команды Лима, Джороева Чопон, Акматалиева Нургуль, Абдумуминова Гульхан, Тулемишева Джилдыз, Энгров Мария, Канапиева Айгуль и Ибраимова Замира. Давайте еще раз поздравим команду Лима, нашу гордость. Молодцы! Вы победители только за то, что вы участвовали в этом чемпионате. Молодцы! Мен айтпаймын биіктегі жылдызмын деп, мен жөнеле жашап келем кыргызмын деп. Кайсы жерден баласың деп сураба, кандай элден экенимди сыйнаба. Мен айтпаймын биіктегі жылдызмын деп, мен жөнеле жашап кыргызмын деп. Всем желаем удачных, красивых игр. Главная ваша победа – это крепкое здоровье. Удачи! Всех любим, всех ценим. Миргүл менен Гүлнара кошуналар. Алар экөө тең мыкты кожойкелер жана ар дайым үйдүн ийгилигине кам көрүшөт. Алар экөө тең үй бүлөлүк каржыны үнөмдөшөт. Бирок ар башкача. Алардын ар биринин үйүнө бүгүн кечинде конок келет. Бирок Миргүл үйүнө келгенде алган чайынын салмагы аз, ичи бөксө экенин көрдү. А Гүлнара ишенимдүү чай коюп камына баштады. Миргүл чай сураганы кошунасы Гүлнараныкына чуркады. Анткени чемпион Кения Сансет чайы бул жөн гана жакшы чай эмес, а ар дайым туура жана ар бир кутудагы так салмак. Чемпион Кения Сансет ар дайым таптак чай.
Матери, жены, а главное женщины забыли на сегодняшний день все свои земные дела, чтобы получить удовольствие от встречи с подругами, от игры, от эмоций, получаемых от волейбола. Второй раз принимаете участие. Да. Вы представляете какую лигу? Мы представляем Лигу матерей, поэтому и команда у нас Лига Ма, Лига матерей. Мы в этом году участвуем уже второй раз. В прошлом году у нас было участие очень такое спонтанное. В этом году мы подготовились и набрали сильных игроков со всей лиги. И мы вот выставились с этим составом на этот раз. Это охватывает республику ваша команда? Наша команда охватывает пока только Бишкек. Это в связи с чем связано? Потому что иногородним придется где-то размещаться, жить. И поэтому у нас пока не получается охватывать всю республику. Но мы на будущее планируем, чтобы к нам приезжали с регионов и участвовали в сборной Лиги матерей. Так, сколько команд у вас по регионам? Вообще в Лиге матерей у нас по Бишкеку 45 команд. Так. А по южному региону у нас 35-40 команд. Ну, в общем, приблизительно 80. У нас еще, приблизительно 90. По северу еще у нас команд 20 тоже есть. Ну, 90-95 команд. Так вы между собой тоже проводите мероприятия? Мы каждый в своем регионе, центральный регион, южный, северный, мы проводим каждый у себя на регионах 3-4 раза в год. И потом мы выходим на республиканский чемпионат. В конце года у нас обязательно республиканский чемпионат. В этом году уже 4-й по счету будет. А возраст какие женщины? У нас есть два крыла. Молодежное крыло там от 30 до 40 лет. И старшее крыло от 40 лет и выше. Есть опытные профессиональные? Конечно, мы их тоже привлекаем. Конечно, немного ограничиваем по количеству человек, но мы их тоже, естественно, тоже привлекаем. Потому что мастерство будет повышаться у нас. Как думаете, в этом году результат какого будет? Мы планируем хотя бы занять первую тройку. Да, первую тройку. А началось все это буквально 4 года назад, когда по воле случая встретились 3 девушки – Замира, Барчин и Рахат. В
Кыргызстане официально создана новая лига – волейбольная лига матерей. Основателями являются Замира Тентимишева, Барчин Аманова и Рахат Эгимбердиева. Данная лига существует уже с 2016 года. По всей республике на сегодняшний день в Лиге матерей играют более 80 команд с охватом около 1000 представительниц прекрасного пола. Очень важно, что при всей загруженности женщины могут находить время для волейбола. В лиге есть мамы, у которых 7, 8 и даже 9 детей. Дамы бальзаковского возраста стали волейболистками случайно. Любовь женщин к волейболу проявилась такой силой, что они на собственные средства стали арендовать для проведения тренировок школьные залы, купили форму, а некоторые особо продвинутые дружины даже стали оплачивать специалистам занятия по волейболу. В школьные годы я играла в волейбол. И никак не могла себе представить, что и в зрелые годы я продолжу свое любимое занятие. В самом начале было 6 команд. Сегодня объединяет нашу Лигу матерей около 90 команд с охватом более 1000 милых дам, которые любят спорт, которые играют в волейбол. Наша игра приносит нам огромное удовольствие, большую радость. Мы на какое-то время отвлекаемся от основной своей работы, от домашних хлопот и прочих обязанностей. Волейбол – это занятие спортом, да, это общение. Оно прежде всего нас заряжает позитивом. Занимаясь спортом, мы улучшаем свое здоровье. Наш большой коллектив благодаря спорту сплотился в дружную, единую организацию, как Лига матерей. Мы очень часто встречаемся, собираемся на играх в виде турниров, и где мы не только играем в волейбол, мы еще организовываем досуг. Например, коллективно отдыхаем на Иссык-Куле, обмениваемся опытом по многим жизненным вопросам. Есть случаи такие, как дети наших игроков выходят замуж или женятся друг на друге. То есть создаются очень близкие, родственные отношения, чему мы бесконечно рады. Так получилось, что волейбол в моей жизни имеет первостепенное значение. Это меня очень дисциплинирует, заряжает энергией, благодаря чему я успешно учусь, выполняю свои прямые служебные обязанности в муниципалитете. Поначалу в лиге было 6 команд. Женщины всю неделю упорно тренировались, а в выходные организовывали турниры. Мужья по-разному относились к увлечению жен волейболом. Мужчины с пониманием относятся к активному увлечению своих жен и не перечат своим половинкам, даже поддерживают их. Но были и те, кто поначалу не принимал столь сильное рвение своих жен к волейболу. Не обходило себе скандалов, все той женщины-волейболистки, как могли, успокаивали своих ретивых суженых. Я очень благодарна своей семье, детям, мужу, которые меня постоянно поддерживают, оказывают помощь мне, относятся с большим пониманием. Пользуясь случаем, хочется отметить тех людей, которые с самого начала вдохновляют нас, помогают нам добиваться таких хороших успехов. Особая благодарность тем людям, которые помогают и помогали морально, материально в самом начале становления нашей организации и в настоящее время. Мамочки под крыло Федерации волейбола Кыргызстана не просились. Сами тренировались и успешно проводили турниры, но от помощи властей, конечно, не отказывались. Федерация и судей толковых даст, на соревнования и с призами посодействует, а может и за границу отправит на матчи с ровесницами, решили руководители лиги. Наша мечта, да и наша цель
в будущем выйти на международную арену, тем самым поднять статус женщин Кыргызстана. Первые шаги организации турнира были совершенно нелегкими. Ни у кого из троих женщин-организаторов не было необходимого опыта. Но, несмотря на трудности, все получилось отлично. Они этим турниром положили начало развитию волейбола в Кыргызстане среди матерей. Как и многочисленные женщины, помимо своей жизни, своей работы, своей семьи, всегда было огромное желание заниматься спортом. Так получилось, что в школьные годы, университетские годы я играла в волейбол, и поскольку дети были маленькие, семья была еще, не было возможности играть. Но по истечению времени я нашла себе единомышленников, подруг. Когда у меня сын учился в школе, мы договорились с девочкой и начали между собой играть в волейбол. И это увлечение переросло в нечто более интересное, потому что мы видели, что очень много желающих играть в волейбол. И оттуда потихоньку вытекла Лига матерей. Почему матерей? Оказалось, что наши дети дружат, учатся вместе. И поэтому простое увлечение, простое хобби нашло такие вот отклики, поддержку, и нас в данный момент поддерживает очень много команд, очень много заинтересованных женщин. Каждая женщина должна заниматься спортом, потому что спорт – это прежде всего здоровье, это энергия, это молодость, это красота. Только увлеченная женщина спортом, она может похвастаться хорошим настроением, может завести новых друзей, подруг. И так получилось, что женщины абсолютно разных сфер, мы на данный момент, нас объединяет именно спорт, именно волейбол. Поэтому я, конечно, призываю всех заниматься не только волейболом, но и другими видами спорта. Давайте объединяться, давайте поддерживать друг друга. Так как управлять таким количеством команд 3 хрупким женщинам стало нелегко, было принято решение пригласить добровольцев в целях расширения состава организационного комитета. Было очень приятно, когда отозвалась группа из 5 человек, куда входили капитаны сильных команд – Анара, Эркаим, Саадат, Тамара и Зейнеп. Таким образом, был увеличен состав организационного комитета. Вместе с этим, после равномерного распределения функциональных обязанностей, ноша организаторов изрядно облегчилась. У нас, как принято, политикой, большими делами заняты мужчины. Так пусть они и дальше занимаются. А мы, мамы, женщины, сестры, давайте будем объединяться, будем дружить, давайте свои энергии тратить на спорт. И отсюда, объединяя наши усилия, давайте объединять страны друг с другом. Может быть, нас увидят какие-то большие международные организации, может быть, ООН нас увидит. И мы дальше готовы развивать, поддержать других женщин из других стран. А руководители волейбольной лиги матерей теперь мечтают провести в Турции, Казахстане и Узбекистане матч дружбы с турецкими, казахскими и узбекскими волейболистками-любительницами. Волейбол не только укрепляет здоровье, но и многие нашли здесь настоящих подруг. Круг общения увеличился в разы. Волейбол – это стимул жить. Все женщины, матери сердечно благодарят за инициативу 3 девушек – Рахат, Барчин и Замиру, которые положили начало развитию нового веяния в волейболе. Женщины занимаются не только насущными и земными делами, но и нашли свое увлечение – занятия спортом. Турниры, уже игры, масштабы большие стали. Мы-то начинали только в нашем городе, в городе Бишкек, а теперь охватываем всю страну. Все регионы, практически все. Нету такого, чтобы в каком-то регионе не играли.
И сейчас я вижу нас играющими уже не только у нас в стране, но и в ближнем зарубежье, в дальнем зарубежье. Интересно сейчас, что у нас происходит, знаете, вот какой-то другой уровень. Именно уровень общения. Тут границы расширяются. И я бы уже не ставила у нас во главу угла наши игры, да, а тут уже грандиозное что-то, действительно во что-то это выливается. Я это чувствую. Честно сказать, игры у нас уже, ну, лично для нас, организаторов, немножечко на второй план отходят. Больше организаторства у нас, больше вот какие-то идеи приходят, мы их воплощаем в жизнь. Да, сначала были рабочие моменты, только турниры, игры, да? А сейчас вот уже как-то мы организовались уже в общественный фонд. Мы называемся «Лига матерей». И это ко многому обязывает. Мне кажется, даже это, если мы организуем Лигу матерей международного масштаба, я не удивлюсь, к этому все и идет. Среди нас есть любители волейбола, которые и уезжают в Казахстан, в соседний, вот с Таджикистаном сейчас мы налаживаем, да, контакты, в Турцию, сколько наших уже женщин, наших мам поуезжало. Вот они же говорят: девчонки, давайте мы здесь также вас встретим, приезжайте. Здесь, конечно, такого нету у нас, где они сейчас находятся, но мне кажется, это дело времени. Потому что практика показывает, мы-то играли раньше, в детстве, в юности, да, и сейчас как бы продолжаем. А сколько женщин приходят и играют сейчас с нуля, начинают и любят это, с таким огоньком в глазах они это играют и говорят: как хорошо, девочки, что вы организовали это, что я нашла себя в этой игре. Через мяч я вернулась к жизни, через игру я почувствовала вкус жизни. Вы знаете, это дорогого стоит. Когда слышишь такие слова, мы действительно чувствуем, что мы делаем нужное дело. Поэтому все-таки цель не только играть. Это я знаю точно. Тут большее что-то, тут какая-то миссия стоит за этим. Еще не знаю, как это все выльется, во что это, как это произойдет, но я это чувствую всем сердцем. Меня в этом моем увлечении поддерживает мой любимый муж. Он сам играет в волейбол. Мы неоднократно совместно с отцами, да, скажем так, тоже организовывали турниры. Вот в ближайшем будущем, 22 марта, у нас впервые будет проходить турнир среди смешанных команд, так называемый микс, турнир микс-игры, где будут на одной площадке 6 игроков, из них 3 женщин, 3 мужчин. Я не знаю, есть ли так аналогичные игры вообще в мире, но у нас вот это произойдет 22 марта 2020 года. Поэтому у нас планов громадье, и дай Бог нам силы, терпения все это воплотить в жизнь. Большое спасибо тем людям, которые нас поддерживают, понимают. Это прежде всего наши родные, близкие, наши дети, которые понимают, да, что мама занимается любимым увлечением, у нее любимое хобби. Да? Большое спасибо нашим мужьям, которые поддерживают и уже сами отправляют нас на тренировки или на игры, да, какие-то. Я думаю, наша Лига матерей в этом отношение в дальнейшем будет развиваться, укрепляться. Мы хотим наладить мосты дружбы. Как сказала женщина, она судья из Алматы, Людмила Ким, она так и сказала: да вы что, вы хотите наладить наши старые дружеские отношения. Давайте, девчонки, приезжайте к нам в Алматы, мы вас встретим. У нас, конечно, нету таких вот, чтобы женщины играли за 40, за 50, но я думаю, это тоже вопрос времени. Поэтому у нас уже первые заделы есть, и мы поедем и в Алматы, мы поедем и в Ташкент, и в Ашхабад. Вот сейчас
у нас есть кое-какие контакты, мы бы хотели, чтобы это все действительно переросло в мосты дружбы. И я думаю, иншаллах, так и будет. За эти 4 года волейбол стал очень популярной игрой среди населения. На сегодняшний день в республике насчитывается более 80 команд. Еще спортсменки мечтают, чтобы в их объединении было не 80, а 140 команд. Тогда все женщины будут здоровы и энергичны, считают они.